Ah, venga, ya con estas ramas tenemos para la fogatica. Y ahí miramos cómo hacemos la carpa. Pues, un techito de hojitas ahí. No, ya con este y los palos. Venga, pero ¿será que esos palos sí no sirven? No sé. Pues que están todos mojados. Sí, yo sé, estos palos están todos mojados. Deben estar, pues, no sé. Tal vez ahí los secamos. Yo creo que con papelito. Sí, ahí los vamos como... Pues Se va a ahí... demorar mucho. ¿Cómo? Se va a demorar mucho. Sí, eso sí. ¿Y eso es para la fogata? Sí, ¿Y sabes prender una fogata? claro. Esto es lo más simple del mundo. Bueno, vamos a ver. Si aquí en una hora no tenemos fogata, Te presento la Tenemos- varita mágica. Ay, fue puta, no prende la varita mágica. Oiga, no prende. Ah, ya. La varita mágica. a ver, me enseñan porque yo nunca he ido a acampar. Bueno. Listo, venga. Entonces, yo creo que ya esto ya va a empezar. Es una... Perdón, usted está bien. Esta vaina no sirve ahora. Marica, esto se mojó algo, o sea, yo... Veamos a la abuela. Ahí van a prender fogata. Ah, eso no prende. Ah, se dañó la varita mágica. Siguen por ponerse a no molestar con un palito. Pues inténtele agarrar. Bueno, entonces cojamos este. Tenemos un cartón. Ay, Eso, yo ya le estaba aprendiendo aquí. sí, ya hijo, ya hijo. Soy échele. Quita el briqueto que se quema. Ah, sí. Prenda, prenda. Échele ahí. Vamos a ver. ¡Ay, me quemó! Eso, eso. Somos indígenas. Como si nos indígenas. Claro, tampoco la va a aprender tanto, ¿no? Ya, tranquilo. Tampoco te emociones. No, pues es que necesitamos hartas. Yo creo que ahí ya. Bueno, ya Bueno, tenemos Camila. el calor. Va. Se nos apagó. No. Hemos muerto de frío.